Jumpa lagi dengan Galeri 76. Visual Merapi ini saya ambil dari Gardu Pandang Kaliurang yang berjarak sekitar 6,5 kilo dari puncak Gunung Merapi. Dalam kesempatan ini saya berhasil merekam angin kencang yang terjadi di lereng sebelah barat daya Gunung Merapi ini, sehingga menimbulkan hamburan debu-debu vulkanik di sisi lereng barat daya Gunung Merapi. Ini salah satu contohnya sudah tervisualkan. Yang berwarna putih di lereng ini adalah debu vulkanik. Nah, ini debu vulkanik yang terhempas atau tertiup angin yang sangat kencang, sehingga menimbulkan hamburan-hamburan debu-debu vulkanik ini berterbangan. Bisa dibandingkan dengan bukit yang berada di sisi lereng sisi lereng sebelah barat daya ini. Ini terlihat besar untuk hamburan-hamburan debu. Ini adalah bukitnya. Dan angin mengarah ke bawah, menyusuri lereng menuju ke bawah. Visual kubah lava yang berada di barat daya, yang sekarang sudah sangat aktif sekali dengan arah guguran merata. Ada yang ke arah barat dan barat daya, masuk ke hulu-hulu sungai yang berada di bawahnya. Untuk volume terakhir yang tercatat atau yang saya ketahui ini di kubah lava barat daya ini sudah mencapai sekitar 1.400.000 meter kubik. Dan juga terjadi penambahan tinggi kubah lava, terjadi perubahan morfologi, terutama ketinggian dari kubah lava ini. Sedang untuk kubah lava yang tengah ini cenderung sekarang ini lebih tenang, jarang sekali terjadi guguran. Dan untuk volume kubah lava yang tengah ini sudah mencapai sekitar 2.840.000 meter kubik
Demikian informasi yang bisa saya sampaikan saat ini. Mudah-mudahan informasi ini bisa bermanfaat. Yang jelas untuk Gunung Merapi kita harus tetap selalu waspada. Mudah-mudahan kedepannya Gunung Merapi ini tetap aman-aman saja. Amin. Sekian dulu dan terima kasih.